туһуттан диэн кылаас чааһын ыытабыт. Бу кылаас чааһыгар биһиги кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын диэн тема тула кэпсэтиэхпит. Сөп уонна бу теманы кэпсээ буоллахпытына биһиги маннык боппуруостары китэрэбит. Мин төрдүм ууһум кимий? Бастакытына. Сөп. Ити боппуруоһу биһиэхэ сырдатыаҕа Семцова Яна. Иккиһинэн, мин киэн туттан кэпсиир холобур оҥостор киһим кимий? Сөп, ити боппуруоска Татьяна Володя бэйэтин хос эһэтин туһунан кэпсиэҕэ. Иккиһинэн, Охлопкова Алена абаҕатын туһунан кэпсиэҕэ. Уонна үсүһүнэн сулустаах чаас ыытыахпыт иккис чааһыгар. Сонон билигин биһиги бу икки бастакы боппуруоска кэпсэтиэхпит. Чэ, ол ити эрэ дьиэ кэргэн, альбом, дьиэ кэргэн альбомуттан хас сыл аайы баар дии. Эһиэхэ барытыгар баар буолуо дии. Дьиэ кэргэн альбомугар альбому да өйдүүгүт да? Өйдүүгүт. Сөп. Онно тугу кичэйэн ууралларый? Хаартысканы. Кимнээх хаартыскалара баар буолар онно? Чэрэ эппиэттээн кимнээх? Аймахтарын хаартыскалара. Өссө? Табаарыстарын хаартыскалара. Өссө? Бэйэм хаартыска. Сөп аймахтар, табаарыстарым, бэйэм хаартыскаларым. Итинник. Уонна оттон үөрэммит, бииргэ үөрэммит оҕолорум уонна дьоҥҥут бииргэ үлэлиир дьонноро хаартыскалара уурулла сылдьаллар дии. Дьонтон биһиги бүгүн ол хаартыскалартан көрүөхпүт, бэйэбит аймахтарбыт хаартыскаларыттан кэпсиэхтэрэ оҕолор киһиэхэ. Дьиэ кэргэн хаартыскабыт альбомҥа киирэр хаартыска сүрдээх элбэх эбит. Онтон биһиги биһи ябыныс диэҥ эрэ баһалыста төрдүм уһум кимий диэн Кинилэр бииргэ төрөөбүттэрэ тахсаллар. Бастакы иккис оҕолорун биир бастакы кэргэниттэн төрөөбүттэр. Оттон кэнники сэттис оҕолор биир иккис кэргэниттэн төрөөбүттэр. Мин эһээм, хос эһээм Максим Аммосовы кытта бииргэ төрөөбүт. Хос эһээм аата Дмитрий Кирович диэн. Кини мин ийэм ийэтин аҕата буолар. Онтон Аммосов кыргыттара Аэлита, Яна уонна Лена дииллэр. Сөбүччүҕүнэ иннэ эн эһэҥ хаһыс оҕонуй? Эһэм тохсус бүтэһик оҕо. Бүтэһик оҕо. Саамай кыра оҕолоруттан кыра оҕолоруттан бутуллан тахсыбыт Яна. Хас оҕолоох эбит ол кыра оҕолоро? Биир, биир кыыс оҕолоох. Биир оҕолоох. Максим Аммосовы кытта бииргэ төрөөбүттүү. Эн тугуҥ? Эһэҥ. Хос эһэтэ. Хос эһэтэ бииргэ төрөөбүт Максим Аммосовы кытта. Уонна биир оҕону төрөппүт. Биир кыыс оҕону төрөппүт. Ким диэтиҥ? Матрена. Онтон хас оҕо төрөөбүтүй? Онтон сэттэ оҕо төрөөбүт. Матрена ол биир соҕотох оҕоттон сэттэ оҕо төрөөбүт. Сөп. Ол сэттэттэн бэһис кыыстан биир төрөөбүт. Ол сэттэ оҕо бэсиһиттэр. Сөп. Кимнээхтэрэ эйиэхэ бигэ төрөөбүттэрий? Мотя, Арсен, мин уонна Кирка быраатым. Итинник. Ол аата олор Яна хаһыс сүһүөх оҕо турарый бу биһин хаһыс төрдүс төрдүс сүһүөх төрдүс сүһүөх сөп оттон Максим Аммосов туохтарын баһаста сырдат эрэ эмиэтиннэ үс кыстаах диэтиҥ дии оҕолоро кимнээх эбит ити кыргыттар оҕолоохтор эбит дуо Бастакы кыыһа 1995 сыллаахха Айда. Онтон Яна Схематыгар көрө олорор. Сөп онтон Яна итилэр оҕолоро? Үс оҕону. Сөп. Ол да билигин эмиэ кинилэр төрдүс сүһүөхтэрэ сайдан баран эрэр. Төрдүс сүһүөхтэрэ. Сөпчэрэ билигин итини таһынан биһи кылааска оҕолор бу Максим Кирович Аммосовы кытта эмиэ уруулуу, эмиэ бу ким курдук, Яна курдук уруу буолар Охлопкова Алена. Баһыл Охлопкова Алена аҕата Павел Аркадьевич Охлопков диэн баар. Булан көрүн эрэ Павел Аркадьевич Охлопков аҕата Аркадий Алексеевич. Онтон ол Аркадий Алексеевич ийэтэ Наталья Кировна Охлопкова диэн. Максим Кирович Аммосов бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, 10 сыл аҕа. Ол аата Аленалаах Яна төрдүс көлүөнэнэн аймахтыылар. Хос эһээлэрэ Кирик Аммосов хос туохтара, сиэннэрэ буолаллар. Хос-хос сиэннэрэ буолаллар. Төрүттэрэ биир, Кирик Аммосов диэн. Онтон аахтахпытына Аленалаах Яна бэһис көлүөнэ. Бу Кирик Аммосов бастакы диэн ааҕыахпыт. Онтон Наталья Охлопкова, Максим Аммосов, Дмитрий Аммосов иккис көлүөнэ. Үһүс көлүөнэлэрэ так, Наталья Охлопкова уола Аркадий, онтон Максим оҕолоро кыргыттара Яна, Элита, Лена буолаллар. Онтон Дмитрий кыыһа Матрена Аммосова. Итилэр үһүс көлүөнэлэр. Төрдүс көлүөнэлэр буоллаҕына бу Аленалаах Яна ийэлэрэ уонна аҕалара. Так, Алена аҕата Павел, Яна маамата Лена. Төрдүс көлүөнэлэр. Бэһис көлүөнэлэр бу Яналаах Алена. Өйдөннө да? Бэһис көлүөнэ баран. Бэһис көлүөнэ баран. Олоро билиэхтэрин наада, бу кимтэн кимнээхтэрин, хантан хааннаахтарын, төрдүлэрин устарын. Онон эһиги холобура дьиэҕитигэр дьоҥҥутугар эһиги суох буоллаҕына, дьоҥҥутугар эмиэ манна этиэххитин сөп. Холобура биһиги ускутун маннык көрдөрөн биһиэхэ кэпсээн биэриҥ диэн уонна биһи маннык оҥостуоҥ диэн. Бу ааттанар төрүччү диэн ааттанар. Онон хас биирдии дьиэ кэргэн төрүччүлээх буолуохтаах дьиҥинэн. Төрүччү диэн ааттанар бу. Уруу эбиттэр. Оттон сахаҕа хаһыс үйэҕэ диэн уруу хаһылларый? Билэбит да, ну. Сахаҕа тохсус үйэҕэ диэн уруу хаһыллар. Аха. Тохсус үйэттэн уруу арахсар, оҕолоругар көҥүллүүллэр. Инде Сөпчөгөн мин киэн туттан кэпсиир, холобур оҥостор киһим кими диэҥҥэ, ити маана этэрин курдук, Володя билигин бэйэтин хос эһэтин туһунан кэпсиэҕэ эһиэхэ. Максим Кириллович Аммосов бииргэ үлэлээбит соратнига, партийнай үлэһит, 1920 сыллаахха Георгий Иннокентьевич аҕатын хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит. Ол гынан баран революционнай үлэҕэ тардыстар буолан, биир курстаах Гобревкомҥа барар үөрэнэн бүтэригэр партияҕа кандидат этэ. Ревком инструкторынан үлэлиир. 1922 сыллаахха Нам улууһун комсомолецтарын, коммунистарын кытта Коробейников үрүҥ баандатын утары 9 ый устата Чурапчыга дылы үрүҥ бандьыыттарын кытта охсуспут, разведчик этэ. Кэлин улуустааҕы ячейка секретарынан үлэлээбит, Губревком чилиэнэ, окружной исполнительнай комитет чилиэнэ, партийнай үлэһит. Георгий Попов ахтыытыттан кэпсээтэххинэ маннык: 1921 сыллаахха ахсынньы ыйга Байаҕантай улууһуттан Алдан өрүһүгэр дылы бандьыыттар тэнийбиттэрэ иһиллибит. Күн аайы сурах кэлэр эбит. Өлүөнэ өрүс кэтэҕэр бандьыыттар чугаһаабыттара иһиллибит. Күн Күн ахсын түгэннэр үөскээбиттэр, үрүҥнэр иһэллэрэ чугаһаабыт Илиэк уонна улуус ревкомун үлэһит өлөллөрүн туһунан ол кэмҥэ Георгий Попов улуустааҕы ревком инструкторынан үлэлээбит. Аҕыйах хонук иһигэр комсомолецтар дружиналара тэриллибиттэр. Тохсунньу ый саҥатыгар Дьүһүннээҕи милиция начальнига уонна милиционера куораттан иһэннэр Намҥа сылдьыбыттар. Кинилэр үрүҥнэр чугаһаан иһэллэрин кэпсээбиттэр. Ол күнтэн ылата тохсунньу ый устата кытаанах күннэр үүммүттэр. Күн аайы сүүрүнчэ бииринчэ биэрэстэлээх сирдэринэн разведкаҕа сылдьыбыттар. Онтон Көбөкөн нэһилиэгэр бастакы бандьыыттар чугаһаан кэлбиттэр, аҕыйах хонугунан Намҥа чугаһаабыттар. Биэһинчэ киһини мунньаннар үрүҥнэр утары барарга санаммыттар. Сурах кэлбит үрүҥнэр биир дьиэҕэ мустубуттарын туһунан бу дьиэни төгүрүйбүт кэннэ ким да суоҕа биллибитэ. Дьон барбыттара. Ол илин биир мин биир дойдулаахтарым, табаарыстарым этэ диэн кэпсиир. Табаарыстарым табаарыстарбын көмүскүүр сыалтан үрүҥнэри утары охсуһарым күүһүрбүт Киллэмҥэ разведкаларын салҕаабыттар. Элбэх баанда үспүйүөнүн арай биирдэ алта табаарыһын кытта икки үрүҥ бандьыыттары туппуттар, аҕалан боппуолдьаҕа хаайбыттар уонна чэйдии олорбуттар. Ол бириэмэҕэ часовой биир бандьыыт куоппут диэн эппит, түргэнник аттарга олороннор эккирэппиттэр. Икки биэрэстэни бараннар биир дьиэ таһыгар кэлэн иҥнибиттэр. Онтон саа тыаһа иһиллибит, онтон ата соһуйан ата ыраах илдьэ бара турбут. Онтон нэһиилэ атын тохтоппут эргиллэн көрбүтэ табаарыстара иһэллэр эбит. Куттаммыттар этэ Киллэмҥэ төннөн испиттэр, чугаһаан истэхтэринэ билбэккэлэр хас да хаста да ыппыттар, онтон кэлин билэннэр холбоспуттар, үрүҥнэри кытта ытыаласпыттар, онтон киэһэ Мархаҕа тиийбиттэр, үрүҥнэри кытта сэриилэспиттэр. Сүүрэн иһэн арай эмискэ саа тыаһа охтон саа эстибит, охтон түспүт Араанньы буоллум диэн онтон өйдөөн көрбүтэ винтовкатын затвора икки аҥы хайдан хаалбыт. Ол бириэмэҕэ ураа хаһыы иһиллибит, көрүҥнэр утары сүүрбүттэр, үрүҥнэр утары сүүрбүттэр. Ол иһэннэр биир дьиэҕэ киирэннэр ыйыталаспыттар. Хас да бандьыыт ааспыт уонна төгүрүйэн эрэллэрин кэпсээбиттэр, онтон Киллэмҥэ төннүбүттэр. Володя эһээтэ бу иһиттэрсэ. Ити Георгий Иннокентьевич. Георгий Иннокентьевичтан былаана икки оҕо баар. Мария Георгиевна уонна Игнат Игнат Георгиевич Володя бэйэтэ булар. Володя бэйэтин кытта бииргэ төрөөбүт бу Игнат Георгиевич буларар. Бу Игнат Георгиевич буоллаҕына Попов Вася баар дии. Попов Вася эһээтэ. Попов Вася аҕата аҕатын төрөппүт. Онтон Володя буоллаҕына паапата Мария Георгиевнаттан бу эбээттэн биэс оҕо Сэҥээрэ. Ол сыанан биһиги сахалар көс олохтоох омуктарга киирсибэппит. Биһиги былыр-былыргаттан дьиэҕэ-уокка түөрбэлээх үлэҕэ ынах сүөһү ииттинэр да көрүнэр, көрүнэр дьоннорго киирсэллэр омуктарга. Онон Төрдүлэрин уустарын, олорор сирдэрин туһунан, аймахтарын, тулалыыр дьоннорун туһунан олус элбэҕи билэллэр уонна билэ сатыыллар эбит сахалар урут уруккаттан. Сөп. Кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ, киһиттэн киһигэ кэпсээн, урукку сээркээн сэһэнньит оҕонньоттор норуот олорон ааспыт олоҕун историятын олус үчүгэй билэллэр эбит. Ол аата урут наар сурук-бичик сайда илигинэ, так, арааһыны хаартыска диэн маннык суох суох эрдэҕинэ, так, суох эрдэҕинэ наар кэпсээнинэн булбат да киһиттэн киһигэ кэпсээн иһэллэр бат да ол онон биһиги бу төрдүлэрбит онук дьоннор эбиттэр диэн билэбит сөп олус үчүгэйди билэллэр эбит омоҕойтон эллэйтэн ыла бэйэлэрин аҕаларын уустарын нэһилиэктэрин улуустарын төрүттэрин уустарын так 16 16 сүүрбэ киһи үйэтин устатыгар тиийэ билэллэр эбит ол сэргээн сэһэнньит оҕонньоттор Ол аата хас биирдии киһи примерно хас сыл олорорүй оҕолор? 100. 100 да. Сүүскэ 60 70 холобур 80 сыл олорор буолбат да. Вот ол дьоннор олорон ааспыт кэрчик кэмнэринэн 16 холобур поколенияҕа тиийэ хос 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 эбээтигэр эһээтигэр да холобур билэр оннук сэһэнит оҕонньоттор бааллар эбит урут. Ити 60 70 сыл анараа өттүгэр өссө оннук оҕонньоттор бааллар эбит сээркээн сэһэн оҕонньоттор. Так, онтон сэргээн сэһэнитэ суох боростуой оҕонньоттор эмээхситтэр холобура бэйэлэрин уустарын, холобур төрдүлэрин сэттис-ахсыс поколение тиийэ билэллэр эбит. Оттон билигин биһиги төһө билэбитий оҕолор? Оо, эбээлэрбин эһээтин билбэппит буолбат да? Хороктор эбээлэрин хос эбэҕитин эһээтин билэҕит да? Хантан төрүттээхтэрин, устаахтарын, кимнээхтэрин, ким диэн ааттаахтарын билэҕит да? Пра-пра-пра-пра-пра-пра-бабушка Билигин дьоннор аймахтарын хос эһээлигэр эбээлигэр этилэллэр. Бат бэккэлээтэҕинэ ханнык дьоннорго этилэллэрий? Хос-хос дьонноругар этилэллэр. Сөп. Так, урут хаартыска үөдүйэлигинэ оҕолор туохтарын төрүттэрин туохтан билэллэр этэ диэтим сахалар. Дьон кэпсээниттэн буолбат да, өссө ол иннинэ туох баар этэ? Уру, уруһуйдуулар холор ити улуу суруйааччылар игиннэр портреттарын барыта тугуй? Хаартыска туруһуйдуу. Ити Пушкин иин кэнэл вот. Ити барыта уруһуй. Итиннэ аллара библиотекаҕа түһэҥҥит битим интириэһиргээн көрөөрүҥ История России в портретах диэн икки маннык чаастан турар синньиэс кинигэлэр, чараас соҕус кинигэлэр бааллар да. Так выставкаҕа тураллар. Ол кинигэлэргэ портреттарынан бу дьоннор Россия историятын ол уруһуйдарынан портретынан көрөннөр холобур историятын суруйбуттар эбит. Онтон хаартыска үөдүйбүтэ. Хаартыска үөдүйбүтүгэр дьэ сурук-бичик үөскүүр батта. Докумуоннар суруллаллар, ол докумуоннарынан, онтон кэнники хаартыскаларынан бу хас биирдии норуот киһи историятын, эһиги аймахтаргыт историятын биһи билигин хаартысканан көрөбүт дии. Дьиэгити барыта альбомнардааххыт. Баарбыт да? Так, онно альбомҥа саамай чэ бэккэлээтэҕинэ туохут эбэҕэ таһаҕат хаартыската баҕар баара буолуо. Баар да барыт кэнэ эбэҕэ таһаҕат хаартыска. Сорохтор кэнэ суох да. Хаартыска олох кэнники үөдүйбүт эбит. Дьэ билигин эһиги Холобур, бу Володяттан саҕалаан эһиги олоххут история тоже туохтан саҕаланарый? Хаартыскаларынан кыра эрдэҕин хаартыскаҕытынан кэлэр оҕолор, онтон дьэ хаһан эрэ баҕар сиэннэниэххэ, туох сиэннэрбит хаартысканы уже кэлэннэр билигин эһиги олоххут историятын докумуонунан уонна тугунан альбомунан батта хаартысканан хайырабыт. Сөп. Дьэ эрэ биһиги бүгүн хаартыскалар уонна докумуоннар көмөлөрүнэн саха норуотун киэн туттар уолаттара Максим Кирович Аммосов уонна Ойуунускай аймахтарын, төрүттэрин, олохторун туһунан кыратык кэпсэтиэхпит. Сөп, бастатан туран биһиги кэпсэтиэхпит биһиги биир дойдулаахпыт, киэн туттар киһибит Максим Кирович Аммосов туһунан. Буолбат да? Сөп, биһиги кинини хас сыллаахха төрөөбүт диэтибит? 1897 сыллаахха, 100 сыллаах юбилейын бэлиэтииртибит ахсынньыга. Ханна төрөөбүтэ олорон Максим Кирович Аммосов? Аччыгый? Аччыгый Арига. Вот, Максим Кирович Аммосов холобур альбома биһиэхэ манна иннибитигэр сытара буолла. Киниэхэ бастакы страницатыгар туох баар буолуо этэ? Кини төрөөбүт сирин, дьиэтин уотун хаартыската баар буолуо этэ. Дьэ, кини дьонноро кимнээх эбиттэрий оҕолор? Максим Кирович Аммосов дьонноро. Дьонноро кимнээх эбиттэрэ? Дьэ, ийэтэ, аҕата ким диэн дьоннору? Дьэ, билигин ону кэпсэтиэх. Аҕата, так кини ол Аммосов бииргэ төрөөбүттэрэ элбэх баайылар. Кини былаана аҕата иккитэ кэргэннэнэн сөп. Бастакы кэргэниттэн икки оҕолоох эбит. Так, Аммосов Василий Кирович диэн уонна Аммосова Анна Кировна диэн. Бу буоллаҕына туох ол ол оҕолоруттан Биир уола дьоһоҕото уола хаалбыт Петров Алексей диэн. Киниттэн мин кини кыыһа буолабын сөп. Кини эмиэ олохтоох Маймаҕа киирсэр. Бастакы эһэм бастакы кэргэнэ Маайа Уус Алдантан төрүттээх кини өлбүт. Ол кини хаартыската миэхэ суох суоҕула. Ол мин ийэ көрдөрбөппүн диэн. Сөп. Кини буоллаҕына кини өлбүтүн кэмигэр манна урут бу манна от элбэхтик үүнэр күн бүгүҥҥээҥҥи дылы Чурапчыга от наһаа үүммэт дьылбат да. Ол иһин ол онтон кэлиигэ кини иккис кэргэнин Татыйаас Татыйаас диэн эмээхсини кэргэн ылбыт. Киниттэн буоллаҕына бу кыыһа баар. Кини кыыһа билигин Дарья Петрова диэн кини эмиэ Чурапчыга олорор элбэх оҕолоох, элбэх уруулардаах. Онон мин холобур көрдөхпүнэ эһэбиттэн икки эрэ эдьиийим бу эһэм кыыһа уонна аҕата эрэ эбит буолбат Ол аата биһиги хайдахпытый? Аҕыйах баайбыт буолбат дии. Аҕыйах курдук көрүстүбүт. Аҕыйах. Мин бу саамай чугас аймаҕым билигин бу холобур Дария Чурапчыга кини эрэ хаалла. Кини Илья буоллар тугу да аҕалбатах уонна дьиҥ манна кэпсиэхтээх. О, бүттэ да. Так, ким саҕалыыр оҕолор? Кыбыстыбакка бэйэҕит туоххутун олох борустой туһунан устугутбакка Семьябытыгар бэһиэбит уонна бэһиэн ээ бу үс оҕобут үһүөн үс аҥыылар биир оҕо уон биирискэ үөрэнэр, биир оҕо үһүскэ үөрэнэр, биир оҕо бу түөрт саастаах. Онон бары үс аҥыы уровеннаах мировоззрениелаахтар. Дьон олору барытын холбуурга биһи элбэхтик үлэлэһэбит, улахан дьоннорун арыый тормозтаан биэрэбит, бэйэлэрин тэҥнээхтэрин курдук дьаһайсан кэбиһээри гыналлар. Ортоку киһи булана, били ни к селу ни к городу диэхэ кыракыйга баран хаалар, кыра буолан хаалар, онтон ситэри чаас аҥаара барбат улахан киһибитин кытта бодоруостаҕына, олох улахан киһи буолан хаалар, дьону оннук бириэмэтигэр сүнньү карьяларыгар ночолор карьяларыгар киллэрэн этэн, өйдөтөн, бэйэбитин миэстэлэрин хора эн маннык дьаһаныахтааххын, эн маннык дьаһанан бу олоҕу маннык харахтанан көрүөхтээххин диэн сырдатан, ыйан-кэрдэн сүбэлии сатыыбыт, бэйэбит кыахпытынан. Аны итога буоллаҕына бу аттыгар баар дьоннор, тулалыыр эйгэҕэр баар дьоннор көрүүлэринэн көстөр, бу оҕолор уулуссаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэлэрин табаарыстарыгар сыһыаннара ол биһи күннээҕи үлэбит түмүгэ. Онон хора сорох дьоннор өйдүөхтэрин сөп, хора сорох дьоннор оҕолорун сыыһа иитэллэр диэн сыыһа хайысханньык буолуо суохтаахтар. Ол гынан каждый кузнец своего счастья улуу дьоннор этэллэринэн. Ол курдук эмиэ хас биирдии киһи каждый прав по-своему. Бэйэтин мин сөпкө оҥоробун диэн уонна олоҕо мин 100 киһи баарбар 100 өҥүн көрүүлээх только хайысхата биир үчүгэй киһини оҥорторбун диэн биир семьябыт иһэр эмиэ ора передовой опыттар диэхэ сөп урук олорон ааспыт эһэлээх эбэлэрбит өбүгэлэрбит үгэстэригэр биһи эмиэ иитэбит ора биһи улахан бырааһынньыктарга олор мин бэйэм көҕүлээммин кинилэргэ идея биэрэн чэ бу бары Саҥа дьыл бырааһынньыгар куруук буоларын курдук елка туруорааһыннаан уонна өссө туор уратылаах гынаарыбын быйыл истиэнэ хаһыата таһааттардым. Ленушка ону мин килэрэн ватман кумааҕы биэрбитим уонна быраатыгар уонна бу кыра кыыска үһүөн үлэлээҥҥит дьэ бэйэр хайдах холбутунан бэйэр толкуйдуургутунан истиэнэ хаһыатынан таһаарыҥ. Бу биир семьябыт барбы ааспыт 96 сылга ситиһиилэрин уонна үчүгэй өрүттэрин хаартыскаҕа түһэртээбитин онон монтажтааннар Ньургун бэйэтэ олорон ынан хоһоон суруйар хоһоонноон хоһоонноон оҥорбута. Ону маамабыт доклад суруйан хайаабыта доклад суруйан туох полароид фотоаппаратынан наҕараадаламмыта. Онон чэбиһи бу полароид кэмиэ бэйэбит сэмэй кылааппытын кэлэрбиппит, бары биһи бэйэбит дьиэбит үлэтин көрөн, ийэбитигэр аҕабытыгар көмөлөһөн, бары мин бэйэм өттүбүттэн эмиэ кыайарбынан көмөлөһөн, бу фотоаппарат суруллан тахсыбыт дакылаатыгар биһи эмиэ сэмэй кылааттаахпытына бу полароид билигин биһини абыраата. Биһи хас үчүгэй Үчүгэй үтүө түгэннэр олора биһиэхэ ыалдьыттар да кэллэхпинэ бэйэбит да испитигэр олохпутугар кэрэ түгэннэр олоро киһи олоҕо түгэннэртэн турар ол түгэннэр булана күлүм гына гына ааһан иһэллэр ону бириэмэтигэр өйдөөн көрдөххүнэ табыллар холобур оҕоҥ кора ол күлүм гынааһыннара өйдөөн көрдөххүнэ элбээн иһэр күлүм гынара онон мин положительнай өттүм элбээн улахан үчүгэй туһалаах киһи буоларбар бу обществоҕа положительнай киһи буоларыгар куруук өйөбүл буолар. Бу маны холобура бу билигин көрдөхпүтүнэ, хеп билиҥҥи туругунан наһаа оннук киһи вниманиетын тардыбат курдук эрээри, холобура бу бэйэлэрэ онно буккуллан бу иһигэр олорор дьоннор, онто эһиилиир уже бу мантыйан этэргэ дылы убийственнай күүһэ улаатан иһэр, онтон эһиил өссө улахан күүстээх буолар. Ону бу хаһыат эһи холобура атын да семьялар эмиэ маннык оҥостуохпутун наада. Холобура мин бэйэм просто сүбэлээн этэбин. Холобура оҕо этааһынан сайдан Орго Ньургууна бу бэйэтин поколениета оҕолоро кытта этааһынан сайдан 11 кылааска киириэр бу хаһыат бу Ньургууна хаһыаты кытта кэнники тэҥнээн көрдөхпүтүнэ олох маннааҕар 20 төгүл үчүгэй буолар гына оҥоро сатыаххына. Оччоҕо бу королин кини манна бу бодуруһан көмөлөспүтэ уже эһиилгээҥҥэ уже хаһыат тахсарыгар эмиэ бодуруһан эмиэ туора саҥа саҥаны айа сатыырга. Аны биһи Холобур, ас астыырбытыгар дьиэбитигэр бара ас астааһын эмиэ бырааһынньык бара бары үчүгэй баайдык мустан биир остуол тула үчүгэй гына бара көмөлөөн буһарбыт аспыт маамыт тугу атына гынар буоллана биһи үллэстэбит. Ол биһи уопсайынан улахан бырааһынньыгын булаары гынаана ыалдьыттар кэлэр буолтuna сүбэлэһэбит. Ким тугу буһарарыт. Ол Лена мааматынан пирожки буһараллар. Мин буолан хора эт астары ду балык астары ду мин буһарабын. Хора интириэһинэй үчүгэй гына тугу эмэ астыыбын. Э? Мантан Ньургун хора бэйэтэ эмиэ ыалдьыттар кэлэллэрэ дьэ тугу эрэ уһанар дуу, тугу эмэ уһуйдуур дуу, эбэтэр бэйэтигэр сөптөөҕө дууман хора биһи дьиэбит маһынан аттыларына сибээстээн хора кини маһын таһа тахсар, уонна дьиэтин таһа хаарын күрдьэн бэлэмнээн Онон хас биирдии киһи сарсыарда тураат даҕаны эмиэ тэрилтэ киһитин курдук планеркалаах. Хора бу бырааһынньык кэриэтэ. Онтон уже үөскүүр бу киһиэхэ уже үлэтигэр уже потребноһа баар буолар бииринэн уонна ответственноһа сайдар. Тугу да гынан биһэ лично олох туох да бириэмэтэ суох сылдьар киһи биһиэхэ өстөөх курдук көстөр биһи дьиэбит Сразу ааһын истэн ыйытаан биһи дьиэбит киэҥ били бастаан хаччыбыт аҕай ааттана саҥа семья бастаан үөскүүрүгэр биһи алтан алталаах кыра дьиэлээх онтон биһи оҕолонон батарыйан истэхпит аайы дьиэбит улаатар улаатан билигин алта да уон иккилээх уонна биэс да түөртээх котельнайдаах улахан дьиэ. Ол улахан дьиэҕэ бары бэйэбит үлэлиир миэстэлээхпит. Холобура, паапалар таха мас хайытар уонна оҕолорго этэр. Маһы эһи таһан кэбиһээрин уонна соро улахан киһиэхэ Ленушка этэн Ньургуҥҥа этэбин. Так, эһи сарсыарда эрдэ турдаххытына оһоххо маста биир-икки хаттаҕа эбэн билэбин. Эбэтэр күнүс оттор була эмиэ үөрэҕин иһин барар буолар, туора паапалара холоторго оройуоҥҥа иһинчэр буоллаҕына. Биһи оһохпут улахан уонна технологията уже билэллэр хайдах оттулларын маһын иһин тугун бартын билэллэр хайдах буолуохтаах. Иннинэн бэйэлэрэ уже билэллэр буоллара дьиэ көрүүтэ туох үлэлиэҕэ. Биһиэхэ олоронно биһи бырааһынньыкпытыгар бу диеталаах эбэбит постоянно баар буолааччылар улахан бырааһынньыктар билим бар этажка бэйэлэрэ автономно бэйэлэрин дьиэлэрэ олороллор онон улахан бырааһынньык буоллаҕына биһиэхэ Бу манна бу Ньургуна, бу Светлана Васильевнаттан гармошканы мин оонньуурга үөрэниэм этэ диэн олуйсан, көрдөһөн улассан аҕалбыта. Аны аҕалбытын кэннэ ол бу кыыс мин оонньуубун диэн гиэдэ тыаһаппытыгар көҕүйэн бу манна гармонист буола турар. Онон киниэхэ билин мин интириэс үөскээтэ диэн мин манна үөрэннэрбин диэн санаам. Аны бу уойбут бэйэтэ ис-иһиттэн мин Улан-Удэ культура института сылдьан хап-хара гына гримнанан баран түспүтүм баар. Негр буолан, маны гумос диэн пластилин кыргынан мурун иһин оҥостоммун. Ону түптэн бу киһи бэйэтэ аквареллэ негр буолбут уонна бэйэтэ кырааскаламмыт, ону эдьиийэр кэлэн көрдөрүт, эдьиийэ ылан толоройорго түһэрэн ылбыт. Аны балта аны хайаан интириэһиргэ аппын кэлэн түспүт. Аны буолбут тобоһун алта сылга Ньургуша танцевальнай кэһиджэтэ уонна Туймаада стадион аһыллыытыгар онно баран кыттан бу мааматынаан кыттан кэлбиттэрэ. Онно кыттан бу туоха стадиоҥҥа үҥкүүлээн уонна кини манна кыттыбытыгар хамнас диэн биэһиннии тыһыынча үллэрбиттэригэр туолан кэлбиттэр. Плеер атаспыттар сразу. Ол плеербит баар билиин. Онтуйан бириэмэттэн бириэмэтэ истэр. Бу хайын була бу олорор Ньургуна олана просто аҕайар иһит чэй иһин иһиллибитин кэннэ иһит үөргэ үөрэнэбин диэн бу иһит сууйар тухалыы турар. Бу эмиэ кини бэйэтин холугар сөптөөх. Бу буолана быйыл бу саҥа дьылга учууталлар манна туохтарыгар саҥа дьылы ылааһыннарыгар хас биирдии киһи туора интириэһинэй хас биирдиитин аҕалыахтаах да мин сылын аайы кыттабын примерно үс сыл буолла онно биир саҥа дьылга сибиинньэни буһаран аҕалбытым. Хортуосканан сибиинньэ оҥорбутум уонна иһийэр буотаракта аайыгынан мясорубканан этилиэбит фаршта аайыгынан оҥорбутум. Бу сырыыга олоҥо оҕус сыла буоларын быһыытынан мин кэбиһиилээх от оҥорбутум. Моркуобунан, сыырынан уонна халбаһыынан фарш оҥороммунаммын бу укроп маһынан отунан күрүөлээммин турбалаан дьиннээх от-от курдук оҥороммун үрдүгэр хаар түһэ турар курдук оҥорон аҕалбытым. Аны бу сайын биһи холой тэллэйдээччибит, ойугуйан сылдьааччыбыт да ким аны тугу иһиттээҕинэн холоро кыра котелоктаах киһи кыра котелогар, орто котелогар, орто котелогар. Аны бу сайын быйыл наһаа үчүгэй ардахтаах, үчүгэй тэллэй, сүтү үүммүт эҥин туох да буолан элбэх тэллэйи аҕаламынан бу от тэллэйбитин рыбалыы олорор. Аҕам буоллаҕына драм коллектив салайан үөрдэ сылдьыбыт хаартыска. Мин буоллаҕына алтыска сылдьаммын бу музыкальнай школаҕа сылдьабын. Аммыстан Хамааттаҕа первый кылааска киирбитим. Онтон бу Хатырыкка кэлэн барабын эмиэ хаартыскаҕа. Кыра класстарга. Бу сэттис кылааска. Онтон былырыын Хамааттаҕа Эллэрээх ол Хамааттаҕа лааҕырга сынньаммыт. Математическай лааҕыр. Французскай лааҕырдан математическай гынан Бу ийэм уонна эдьиийим уонна Светлана Васильевна Намҥа ыһыахха сахалыы таҥас көрүүтэ уурданна бырааппар сахалыы таҥас тиктэрэн баран маам тикпитэ онно плюшевой мишка өрбүттэрэ. Ол мишката билиим баар. Ньургунаҕа тиксэрбит. Оттон бу Иллэрээ Бу балтым төрөөбүтүгэр илин туһунан Эбээм буоллаҕына уруһуйдуур даҕаны, баайар даҕаны, иистэнэр, вышивкалыыр иһин ону бу маамабын уруһуйдаабыт. Бу буоллаҕына маамам уруһуйдаабыт. Биһиги эн балтым уонна быраатым саҥаларын, көрдьүөс саҥаларын иһин бу кинигэҕэ туох блокнот курдук суруна сылдьабын. Көрдьүөс саҥаларыттан ааҕыахпын баҕарабын. Ньургуна Сим-сим карасим диэн оонньууну оонньуу олорор уонна Бос скажи умайбыт биэдэрэлэх куруска тэйбэрэҥ нэнис бич куурусса диэни курууска диэн Биһэ бэһэр бүттэнигинэн сордоҕунан атырмиымтынан оҥостоммут аспытыгар туохпутугар оҥостон хаалбыт. Манна кэлэн өйдөөбүт. Биһиги элбэх элбэхпит диэбитэ сэттэбит этэ. Ону элбэх буоламмыт көхтөөх буолан эппитин бырааһынньыктар этэ ылаһатыытына. этэр ыалдьыттар иһин кэлэллэр. Отонон биһиэхэ наһаа элбэх ыалдьыт сылдьар. Постоянно ыалдьыт баар буолар. Уонна оҕо элбэх буолан туох да олбуор иһэ сайын олох оҕонон тоҕус тоҕура буолааччы эбит. Билигин да улааттылар да диэбэттэр, кыра оҕо буол, олох буолаллар. Мин төрдүбүн ууспун кыратык билиһиннэриэм. Эһиги бары бэркэ билэҕит, бастакы Ленскэй остуруога Торо-Хомустаах анныгар буойун нэһилиэгэр туппуттара бастаан. Ол онтон хаалан хаалбыт икки убайдыы бырааттыы Кириллэ Аччыгыйаны Кирилл Улахан диэн биһиги төрүттэммиппит. Ол Бикиэтэ отрядын кототут киһилээх отрядтан көрсүбүт дьоннорбутугар. Олор буоллаҕына суох. Ол саха кыргыттарын кэргэн ылан бараннар олор төрдүлэрэ ууһуттан мин манна билигин Аччыгый Кириллэ диэн иккиэн биир ааттаахтар Кириллэ диэннэр эбит. Аччыгый Кириллэ диэн икки Кириллэ Доруой диэн эбит. Кини буоллаҕына тугуттан силигиттэн биһиги барбыппыт. Онтон Кириллэ улахантан буоллаҕына өссө улахан манна баар аҥарын аҕалбатым бэйэм эргиэтин аҕаллым. Бу биһи туохпут маспыт картабыт манна барыта баар. Аймахтарбыт игин бары бааллар. Нууччалар этилэрэ кырдьык биһи бу эһэм төрөппүт төрөөбүт эһэм нуучча оҕонньор улахан баҕайы. Онтон кэнники хатахыйан бардыбыт. Диэн нууччалар этилэрэ бары. Эбэм, ону төрөппүт эбэм эмиэ эбэм курдуккун дииллэр бары миигин. Ону көрөөрүн. Онно Былбырдьыа билигин да баар, бу эһэм кыттыга сылдьан улааппыта. Бырдьыа хайын аайы баран оҕолор сынньаналлар, отоннууллар. Бу бу олох былыргы дьиэ көмүлүөк олохторо, наара туохтара төгүрүччү нааралар бар былыргы олох дьиэ. Аттыгар эмиэ хостуохтаах, аны эмиэ булан туора баай дьиэтэ быһылаах. Дьэдьэҥҥэ олор олорор хостуохтара эмиэ көмүлүөк олохтоох бэйэтэ баар. Ампаардара түөрт хостоох, улуустаах, иҥнээх, аттыгар дириҥ баҕайы. Кэнники икки хоһо уган хаалбыт икки хоһону тутталлар билигин. Ол Кириллэртэн биһиги барбыппыт холобура бу икки оҕоломмут ол Кириллэртэн кыыһа эрдэлээн хаалан сирин тардыбата. Бу уола бу Бүөтүр диэн уолтан биһиги бараммыт бу элбэх буолан баран биһиги сэттис үйэҕэ билигин ахсыска тиийдик көрсөтүөн хос иэннэн ахтытаны. Маны көрөөрү. Бу мин Бу ийэм аҕам хаһан бары били били буоланнарга ветераны сэбиэттэригэр ветеринария сылдьыбыта билигин холбуйааччынан үлэлиир. Биһиги бэһи маан былаана үйэтин туханнаан библиотекардаан пенсия тахсар диэри наар библиотекардаан кэлбитэ. Иккиэн культпросветы бүтэрбиттэрэ, онно үөрэнэ сылдьан холбоспуттара. Онно төрдөн тоҕус сыллаах Намҥа тахсан үлэлээбиттэрэ. Пааһа эмиэ пенсия тахсар диэн наар дьыл культпросветынан үлэлиир. Биһи бэлиэбит, биһиги төрөөбүттэр. Үс уол уонна икки кыыс бары кэргэннээхпит, оҕолордоохпут. Сиэннэрэ барыта буолар 14 сиэн. Манна билигин 12-те баар, иккитэ манна төрүүлүктэр этэ, онон 12 диэн баар манна. Билигин 14 сиэн барыта баар. Коля хаан уруу дьонуттан улаханнык билбэппин, холобура, наһаа билбэппин, олох билбэппин, олох билбэппин. Инньэ бу ийэтиттэн ийэтэ аҕата паапата кадровай булчут этэ. Булчут, ону билигин пенсияда хаалар, маапата үөһүн тухары эмиэ дояркалаан баран эмиэ пенсияҕа олорор. Кинилэр тоҕус оҕолоохтор этэ. Уонна туга 22 сиэннээхтэр. Иккиэннэригэр буоллаҕына бастакы сиэннэрэ биһиги Викабыт этэ. Уонна иккиэннэригэр бастакы хос сиэннэрэ биһиги Андрейкабыт уола Коля. Буолас биһиги буоллаҕына дьиэ кэргэммит эмиэ арааһынай дьарыгы барытын истэн элбэх буолабыт эбитэ дуу. Батын хайыыр ким жвачка мунньар, хаата мунньар ким кэмбиэр таһын мунньабыт. Маны бу кэлин уруһуйдуур кигин чэпчэки уруһуйдан иҥин уруһуйдаан баран үчүгэй буолар иҥин элэхэ туттабын. Кэмбиэр таһын маны батын мунньабыт. Уонна значок баар маннык буолунай манна. Оскуола эрдэхтэн значогу мунньар этим. Оттон билигин кыраткатык иһин значок иһин булбахтан иһин онно кыттыһаннан иһэллэр. Маны сэргэх паайытынан кэрдиэйиккэ дикэники туора үлэх иһин быһан оҥорон айдах паайытынан кээппитэ диэн үөс киһи диэбитэ. Аны барыларыгар маннык тугу оҥортообут оҥортубут баттахты бастакы баттахтарын киэнэ барыларын киэнэ бар. Аны киэнэ бу холобура оҥордубут. Уонна барыларын киэнэ бу төрөөбүт туохтааха сыллаахха хас чааскайын бата баар барыларын киэнэ. Уонна бастакы баттахтарын Батын туохтаан иһэм. Саахылаан батын альбомнары бата полный ыҥыраллар павлова юбилейка ону батын эмиэ мунньан полный альбом эмиэ аны журналларбытын эргэрбитин даҕаны эмиэ быраҕаттаабыппыт. Арабаан ылан батын мунньан эмиэ манна полный эмиэ уонча этэ барыта пааска бэйэтэ. Маны оҕолор эмиэ көрдөкөр буолаллар кинаамыйаллар. Оттон бүттүкүннэр аҕалла интеллектэр. Маннык иһэн батын иһэн иһэбит урут наһаа биир меканика Кэнники тугу да оҥостон иликтик. Уонна Кэмпиэр тутун буолуй минутан тугунан тикток гирлянда оҥороллор. Иһэн иһэллэр. Уонна вышивкалыыбыт бары. Вышивкалыыбыт мааска Кэннэбит Аҕам төрөөбүт сирэ Түбэ. Түбэ ахсыс кылааһы бүтэрэн баран дьоннооҕор Түбэ сүппүтэ. Дьиэтинэн шофер, билигин ЖК начальнигын солбуйааччытынан үлэлиир. Ийэм библиотекарь. Бииргэ төрөөбүт эдьиийбит. Улахан эдьиийим Москваҕа үөрэнэр, бастакы курса. Убайым институту бүтэрбит кэргэннээх, оҕолоох. Кыра оҕотуларын үөрэнэллэр. Күндэ сөбүлүүн де иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Ас астыырбын. Так, эмиэ интэриэһинэй сүрдээх сонунтан сон бары көрөбүт өтүттэн эмиэ эмиэ оҥостуохпутун сөп эбит диэн толкуйдаатым. Баһыыбалаан баран аны кэлэбит эмиэ биир манна төрүт олохтоох аҕалара манна руккаттан олорор, ийэлэрэ манна кийиит, эмиэ биир сүрдээх үлэһит, үтүө санаалаах дьоннорбут, ыалларбыт Кривогорницыннар дьиэ кэргэттэригэр тылы биэрэбит. Бэйэлэрэ эмиэ Бэйэм төрдүм Таатта. Ол эбээбит буолла Тулаайа. Маалдыттар төрдүлэрэ маал маал Билигин улаханнар олорор. Бааллар. Биһи бэйэбит бииргэ төрөөбүт диэн улахан кыыстарабыт. Аҕатын ийэтин билэҕин билэҕин. Билигин эбээбит ийэҕэ ийэҕэ баар Таанньыската оҕолорун биир Наташка бэйэтин ытынан бэйэтэ кэпсиир. Оны бүттүм. Чэрэ Наташа. Ол гынан баран сорох оҕолор кэпсии үөрэнэ иликпит диэннэр кыбысталлар. Ол иһин буола кинилэр бүгүн истээччи быһыытынан олоруохпут диэннэр эттилэр. Ол гынан баран кыракый материалларын дьиэ кэргэнин тустарынан көстөр материаллары кинилэр аҕаллахтар. Биһиги буоллаҕына бары билэрбит курдук оҕолор дьиэ кэргэн диэн барыбытыгар сүрдээх улахан суолталаах. Дьиэ кэргэн диэтэхпитинэ биһиги тугу өйдөөн кэлэбитий? Дьиэ кэргэн диэтэхпитинэ. Дьиэ, да? Хайдах диэкини? Сыр. Хайдаҕай дьиэ диэн. Дьиэ диэтэххинэ Бастаан туран кини сылаас дии. Сылаас, сырдык, астаах да буоллун. Сөп. Уонна биһи кинини онно биһиги кимнээх күүтэллэрий мэлдьи биһигини? Биһиги төрөппүттэрбит барда. Уонна дьиэ кэргэн диэтэхпитинэ биһиги кырдьык санаан кэлэбит бииргэ төрөөбүттэрбитин, төрөппүттэрбитин. Уонна ону таһынан өссө биһиги бу уһун толкуйдаан көрбүппүт. Биһиги төрүттэрбитин, эһэлэрбитин, эбэлэрбитин эмиэ хайыахтаах эбит билиэхтээх эбиппит. Так, бу үлэбит буоллаҕына, мин бу үс кылаастары былырыын ыларбар Надежда Степановна эмиэ миэхэ билсиһиннэрбитэ, туох үлэни ыыппытын. Онно буоллаҕына үһүс кылааска сылдьаннар оҕолор туох эбэлэрин тустарынан матырыйаал хомуйан саҕалаабыттар этэ. Ол аата кинилэр манна биһиэхэ баар бу манна турар материалларбытыгар холобура оҕолор эбэлэрин анаан оҥорбут кыракый буклеттара бааллар. Бэйэлэрин илиилэринэн тутан-хабан текстын эбэлэриттэн ыйланнар, кэпсэтэннэр үрдээх боростуойдук уонна өйдөнүмтүө гына суруйаннар манна аҕалбыттарын бүгүн эһиэхэ эмиэ көрдөрө аҕалбыт. Ол курдук бу алаата биһиги дьиэ кэргэммит туһунан үлэбит үһүс кылаастан хаҕаламмыт. Онтон былырыын былаана биһиги бу үлэбит бары оскуолалар оскуола иһинэн тутултун курдук биһиги төрөппүттэрбитин кытта хайаабыппыт уопсай концерт туруорбуппут да кылааһынан. Так бүгүн биһиги кылааспыт чааһа икки чаастаах курдук буолар. Так ол аата бу бастакы чааһыгар биһиги оҕолорбут бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин тустарынан бииргэ төрөөбүттэрин, сорох оҕолор эбэлэрин биһиэхэ тугу кэпсиэхтэрин баҕарбыттарын бүгүн эһиэхэ кэпсиэхтэрэ, тугу этиэхтэрин баҕарбыттарын. Ону була мин оҕолорго сорудах биэртилээччи, эһиги бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитин дьэ хайдах ханыыгытый, ол туһунан баһаалыста ойуулаан көрдөрүн диэн. Уонна маннык холобура маннык оҥороллор эбит диэммит сүбэ көрдө толкуйдаан көрбүппүт. Уонна бу көрбүппүт курдук бу биһиги инникигэр оҕолор дьэ бэйэлэрин урууларын, аймахтарын, төрүттэрин араастаан хайдах толкуйдуулларын көрдөрөннөр сүрдээх үчүгэйдик оҥорбуттар. Онон мааҕын оҕолор эмиэ интириэһиргииллэр. Ол аата биһиги бу үлэбитин илдьэ сылдьабыт уонна өссө салгыыбыт дуо диэн. Кырдьык салгыыллар. Төрүттэрин устарын өссө дириҥэтэн үөрэтэн билэн иһиэхтэрэ буоллаҕа да. Сэрги үчүгэй. Уонна иккис чааспытыгар биһиэхэ бу бииргэ үөрэнэр Попов Сэмэн дьоннорун, төрөппүттэрин, кини бииргэ төрөөбүттэрин мустубуттарынан туһанаммын. Эдьиийэ Наташа кэлбитин кэтэһэ сылдьыбытым мин Наташа каникула кэлиэхтээхпин, онон дьэ бу сүрдээх элбэҕи кэпсиэхтэрин сөп биһиэхэ, кинилэр тусунан биһи наһаа элбэҕи билиэхпитин сөп диэн мин ыҥырдым. Сөп? Онон биһи бүгүн сүрдээх үчүгэйдик бэйэбит санаабытын үллэстэн барыахпыт. Сөп, билигин оҕолор тылы аан бастакыннан бэйэтин дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэн баҕарбыта Алена. Аленаҕа биэриэххэйин дии. Дьиэ дьиэ кэргэн маамам төрүттэрэ. Маамам төрүттэрэ. Онтон мин бу аҕам аҕам төрүттэрэ. Мин хос эбээм Ольга уонна эһээм Павел. Онтон эһээм маамалааҕа Павла Мария уонна Григорий. Онтон эбээм Аграфена Павловна. Эһээм Семен Григорьевич. Бу биһиги Эһэлээх хас оҕолор? Эһэлээх оҕолор сэттэ оҕо. Сэттэ оҕо. Хаамай улаханнара Толя. Кини үс оҕолоох. Саша уонна Толя уонна Степа. Онтон иккис оҕо Тоня. Биир оҕолоох Юлия диэн ааттаах. Үһүс оҕолоро Света, Маша уонна Женя диэн оҕолоох. Онтон төрдүс оҕолорунан Игирэлэр. Игирэ кыргыттар бааллар. Игирэ кыргыттар бааллар. Люся уонна Маша. Мин аҕам аата Варя Бөникаанна, аҕам аата Олара Васильевич диэн. Бастакы оҕоннон биһиэхэ Аврора Робертовна төрөөбүтэ. Иккис оҕонон Роберт, Саша диэн уоллаах. Үһүс оҕонон Гаврил, Марианна диэн кыыстаах. Төрдүс оҕонон Николай, Саамай кыралара Дора мин. Эдьиийим Аврора бырааһынан куоракка үлэлиир. Убайым Роберт уонна Ганя эмиэ үлэлииллэр. Убайым Николай студент. Мин үөрэнэбин школаҕа. Сөп. Уонна бүгүн биһиэхэ Дора эһэтин туһунан Амосовскай ааҕыларга Дора кыттыбыта. Эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт, бу сүдү киһибит Максим Кирович Амосов быйыл хас сааһын туолардай оҕолор? 100 сааһын туоларда дии. Онно сыһынна, ону сорох оҕолор төрөппүттэр даҕаны холобура үчүгэйдик билбэттэр. Ону биһиэхэ Дора билигин антан кэпсиэхпит. Мин эһэбэр, мин эһэм аҕабар Уваров Василий Саввич бэйэтэ Максим Кирович Аммосов туһунан тугу бүтэрин кэпсээбит, ону миэхэ аҕам кэпсээбитэ. Ол маннык эбит. Былыр аҕам Максим Кировы кытары сүрдээх доҕордуулар эбит. Арай биир күн Максим Кирович Аммосов эһэбэр кэлбит. Чэйдии олорон ону-маны кэпсэппиттэр. Аны Максим Кирович эппит: «Доҕоор, миин куораттаары дьэбин, миин кытта куоракка барсаҕын дуо?» диэбит. «Эйин үөрэттэриэм уонна дьэ дьэм доҕорум буолуон уонна дьиэбэр илдьэ сылдьыам» диэбит. Ону эһэм соһуйбут аҕай. Кини маннык диэн этэрэ буолуойан олох да толкуйдаабатах эбит. Кини үөрэҕэ суох киһи хаһан ханна эйиэхэ тугу көмөлөһөн сылдьыахпыный? Уонна оҕолорум да кыралара. Дьиэм, уотум, сүөһүм. Оччотооҕуга эһэм аах түрбэччи сүөһүлээх уонна уонча Ый алааска атаарбыта. Онтон аҕата өлбүтүн кэнниттэн хатырык бөһүөлэгэр кэлэн олохсуйбута. Кэлэн баран үлэлээн кэлэн баран төрт кылааска үөрэммит. Онтон онтон ута хатан үөрэммэтэх. Онтон кэнники холкуоска үлэлии киирбит. Киирэн баран үлэлээн ара Ыанньыксытынан үлэлээбит. Онно кини араас грамота уонна Өйдөбүнньүк бэлэхтэринэн наҕараадаламмыт дии. Уонна кэргэн тахсан Онно кэргэн тахсан түөрт оҕоломмут. Икки уол уонна икки кыыс. Үчүгэй үлэтин иһин ханна баран кэлбитэ этэ? Путевканан Ташкент, Самарканд уонна Бухара. Вот. Наһаа интэриэһинэй дойдуларга барар сүбэтэ. Билигин? Мама кэлэр. Онтон Коля диэн кэлэр. Онтон Ганя диэн кэлэр. Онтон Люда кэлэр. Онтон Тоня Галя уонна Вася диэн. Билэр Испаниялара Протопоповтар диэннэр. Протопоповтар диэн эбит. Гоша. Алта оҕолоох. Сөп, аха. Онтон Толя кэлэр. Икки оҕолоох. Андрей диэн үс оҕолоох. Үс оҕолоох, аха. Ааска диэн оҕото оһох. Баанньа диэн эмиэ. Онтон мин аҕам Сиэнини. Ол онтон ийэм. Ийэм аҕата Өлөксөй. Кини бииргэ төрөөбүт төрдүөлэр. Бастакы ийэм. Онтон Коля оҕото оһох. Лиза түөрт оҕолоох. Роза аҕыс оҕолоох. Сөп. Чэр оҕолор. Алта диэн. Сөп. Биһиги Сэмэннээх Захар биһиэхэ оҕолор. Иккиэн убайдыы бырааттыылар батта. Сөп. Кини маамалара иккиэн бииргэ төрөөбүттэр. Сөп. Уонна Онто билэһэн Николай Чохчооһо диэн хос эһээ. Вот. Биһи оҕолор быйыл күһүн ханна үлэлээбиппитий? Чохчооһо диэн аар элбэхтик ааттыыбыт дии. Ааһа уонна буоллаҕына, утугайбыт буоллаҕына, ити Сэмэҥҥэ чопчу сыһыаннаах эбит. Сэмэн төрүттэрэ онно олорбуттар эбит. Вот. Интириэһинэй баҕайы эмиэ сир эбит дии оҕолор. Бэйэбит биһиэхэ хадары чугас эбит ол аата ити сир. Сөп. Бүттүн да? Да, билигин? Ааһа. Буолар. Онтон биһиги хос-хос-хос эһэбит Ысхалын Ыкынаачы диэн оҕонньор баар эбит. Сөп. Кини улааны түөрт оҕолоох эбит. Уоһук диэн уоллаах, Баһылай диэн хос аата Толкууһут диэн эбит. Уонна Испиридиэн диэн уонна эмиэ Элигиэт Ытархалаах диэн түөрт уолаттардаах эбит. Онтон бу Хатырык нэһилиэгэр буллаҕына бу Баһылай диэн уонна бу Элигиэт Ытархалаах диэн ыччаттара олус тарҕаммыттар. Онтон мин бу бэйэм төрүттэрбинэн кэпсээтэххинэ, бу Хэнэнчи кэпсээбит Ньукулай диэн хос эһэбит аҕата Баһылай диэн эбит толкууһут. Уота бу Ысхалын Ыкынаача икки суола буолар эбит. Кини Чуорааннаах Огдоочуйа диэн кэргэнэ эбит. Бу олус ырыаһыт наар ыҥырыыга ыһыахтартан ыһыахха, алаастартан алааска сылдьар олус ырыаһыт ыһыахтарга наар оһуохай тылын этэр эмээххин эбит. Бу Баһылай Толкуутуна Чуорааннаах Огдоочуйа диэннэр ыал буоланнар алаһа диэтэринэннэр биэс оҕону күн сирин көрдөрбүттэр. Ол курдук кинилэр түөрт кыыстаахтар эбит. Ааныска, Барыскыай, Балааҕыс, Дария диэн кыргыттардаахтар эбит уонна бу биһиги хос эһэбит Ньукулай диэн. Бу күһүн үлэлээбит уол Чохчооһо диэн алааскытыгар кинилэр олоро сылдьыбыттар эбит. Бу Ньукулай Чохчооһой Кини маҥнайгы маҥнайгы оҕото били Никольскайга баар кырдьаҕас оҕонньор. Кини Баачыҥ диэн ааттаах. Кини эмиэ түөрт оҕолоох эбит. Онтон бу былыргы дьоннор бары билэргэ курдук саха дьахтара төрөөн баран сразу эмиэ оттуу сылдьар буоллаҕына отун салҕыы, хотонугар сылдьар буоллаҕына эмиэ оҕолоноот даҕаны эмиэ үлэтин салҕыыр хаһан даҕаны отпуска диэни кини оннук көрүллүбэт былыргы ыар условияҕа. Ол иһин кинилэр кэргэннэрэ оҕо дьахталлар төрүү-төрүү сыыстараннар, тымныйаннар өлөн иһэллэр эбит. Ол курдук бу биһээбит эмиэ үстэ кэргэннэнэ сылдьыбыт эбит. Онтон иккис кэргэниттэн бу биһиги эһээбит Андрей Николаевич уонна бу Хатырыкка биир баар суох олоҥхоһуппут Василий Николаевич хос аатынан Бочоох төрөөбүттэр. Кини онтон үһүс кэргэниттэн биһи бары билэбит Матрена Николаевнаны. Матрена Николаевна, Хартина Николаевна уонна Петр Николаевич төрөөбүттэр эбиттэр. Бу үһүс кэргэнтэн Матрена Николаевналаах төрөөбүттэр. Онтон эһээбит туһунан Ира кыратык кэпсиэҕэ. Бааллаахха Хатырыкка төрөөбүт. Кини Нам оройуонугар бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. 31 сыллаахха Хатырык ситиитэ суох орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Сэттис кылаа, сэттэ кылааһы төрдүн сыллаахха бүтэрбитэ. Кини ол кэнниттэн Дьокуускай педучилищетыгар үөрэнэ киирбитэ. Ол эрээри сэрии буолара биллэн стипендия быһыллан дойдутугар төннөн тахсыбыта уонна сайынын от кэбиһээччинэн кыһынын айаҥҥа таһаҕас тиэйээччинэн, ревизионнай комиссия председателинэн, комсомольскай тэрилтэ секретаринэн, көмө каасса председателинэн үлэлээбитэ. Ити быыһыгар байыаннай бүттүүн үөрэхтээһиҥҥэ отделение командирынан сылдьан дьону үөрэппитэ. 44 сыллаахха от ыйыгар армияҕа барбыта. 45 сыл от ыйын алта күнүгэр бүтүн дивизиянан олоччу ис Монголияҕа диэри сатыы походка туруммуттара. Бу походка ардыгар үс күн аһаабакка айанныыр буолаллара. Тиийиэхтээх сирдэригэр ротаттан 30 эбэтэр 20 эрэ киһи тиийбитэ. Ити поход 89 хонук устата үксүгэр 35 төрдүн градус куйааска сууккаҕа үс чаас эрэ утуйан күҥҥэ биир ыстакаан ууну иһэн Кытай куоратыгар Чыпыҥҥа тиийэн түмүктэммитэ. 46 сыллаахха от ыйын алта күнүгэр төрөөбүт сиригэр Хатырыкка кэлбитэ. Нэдиэлэ иһинньэнаат Хатырык маҕаһыыныгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ, онтон кассирынан, оройуоннааҕы үп салаатыгар налоговай инспекторынан үлэлээбитэ. Биэһэн сылтан саҕалаан колхозка биригэдьииринэн, звеновойунан сылдьыбыта, араас үлэҕэ эриллибитэ. 14 сыл устата суоппардаабыта. Кини армияҕа Архип Абаҕыыныскайдыын бииргэ сылдьыбыта. Отон бу манна Ираҕа эбэн эттэххинэ биһи эһэбит уопсайа аҕыс оҕолоох, 22 сиэннээх уонна 10 хос сиэн хос сиэннээх. Онон Ира бу быйыл эһэбит сырдык биир сылын туолуутугар кини сырдык кэргэнигэр анаан бэйэтэ айбыт хоһоонун ырыатын эһиэхэ анаан ыллыаҕа. Василий Николаевич диэн убайдаах эбит. Бу Василий Николаевич диэн эмиэ маҕан этэн аһарбытым курдук Хатырыкка биир баар суох олоҥхоһуппут. Кини 1909 сыллаахха тохсунньу 13 күнүгэр Кэнэли арыытыгар төрөөбүт. Бу Хатырык алааһыгар төрөөбүт. Кини Биһи Өндөрөйдүүн иккиэн иккис кэргэнтэн төрөөбүттэр. Ол иһин бу аҕалара Ньукулай диэн, ийэлэрэ Чуорааннаах Огдооччуйа диэн. Бу кыра эрдэҕиттэн биһи эһэбит эмиэ олус хас олоҥхоһуту, остуоруйаттары, кэпсээнньиттэри эмиэ кэпсээннэри эмиэ олус интириэһиргиир эбит. Кинилэр кэллэхтэринэ эмиэ барытын хас биирдии тылы сыыс гынан түһэрбэккэ барытын олус үчүгэйдик истэн олорор эбит. Уонна кини эмиэ бу эбэтин курдук эмиэ наар ыһыахтарынан сылдьан аан бастаан оннук оһуохай этэргэ, тойугу туойарга үөрэммит эбит. Ол курдук кини бэйэтин үөрэппит учууталларынан бу Афанасий Сивцеви Дьиибэ Бытык диэн ааттыыр эбит, Гаврил Кычкин диэн Хаабынньа диэн киһини ааттыыр, Егор Охлопков Буоратап диэн дьоннору бэйэтин учууталларынан санаталыыр эбит. Уонна бу 48 сыллаах уота сэрии кэнниттэн Гаврил Кычкинныын нэһилиэктэринэн кэрийэ сылдьан олоҥхолууругар биһи биһи абаҕабыт Василий Попов кыыс уонна эдэр бухатыыр ырыатын толорсубута, ону хайҕаабыттарын туһунан истибит дьоннор билиҥҥэ диэри кэпсээн оҥостоллор эбит. Кини партияҕа айхал, хатырыгым хочото, өрөгөйдүү туруохпут, мастарыскыайга, ыһыы ырыата, ат сүүрдүүтэ, Максим Аммосов аатынан колхозка диэн уонна да элбэх айымньылардаах эбит. Онтон кини бу олоҥхолоро Үөлэн кырдьыт уонна үс көмүс удаарын диэн уонна үс курдаа Үөлэн кырдьыт, Ынах уола Айдаан бухатыыр диэн хасыы да түүннээх күн бүппэт уһун олоҥхолорун үгүстүк толорон олоҥхоһут быһыытынан киэҥник биллибитэ. Уйгулаах олоҕор уйдубут диэн Саха сиринээҕи кинигэ издательствота таһаарбыт норуот ырыаһыттарын хомуурунньугар Василий Попов хас да ырыата бэчээттэммитэ. Онтон бу Новосибирскайдааҕы консерватория сорудаҕынан Дмитрий Анатольевич Сорокин диэн киһи кэлэн, биһи абаҕабытыттан бу үөлэн сылдьытын диэн эмиэ үс күннээх күн булан периодическай архив бэчээтигэр бэриллибитэ. Ол билигин онно сытар. Онтон кини бу олус элбэх айымньылардаах, поэмалардаах, онтон кини бу быһа тардан, холобур бу бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгин, Хатырыгын дойдутун кини маннык ойуулаабыт эбит. Өҥүрүк куйаас сыралханнаах, өҥ сөлөгө илгэлээх, өрөгөйдөөх дьоллоох, өлүнэлиир эбэкэйим уораҕайдаах хонноҕор, уйаланан олохсуйбут аргаалыра таһаатыгар, абыр-табыр арыылардаах, айгырастаах силиктээх, аалай сарыал тардыылаах көтөллөһө күөгэйбит, көлөкү кэрдиис бырааннардаах, күөх чээлэй көстүүлээх, көбүөр ньээккэ сыһыылардаах, хатыҥ харыйа алардаах, үмүөрүһэн тардыһан, үрүө-бараа үөскээбит, үрүмэтийбит үүт күөллэрдээх, үүттүгэннээх оттордоох үтүөкэннээх дойдукайым диэн бу бэйэтин төрөөбүт хатырыгын уруһуйдаабыт, ойуулаабыт. Онтон Василий Попов ырыаһыт эрэ буолбатах сэриигэ ордук ол курдук кини Ворошиловградскай уобаласка тиийэн улаханнык бааһыран төрөөбүт дойдутугар хатырыгар төннөн кэлбитэ. Онон кини ыллам ырыаһыт, колхознай үлэ ньургуна, хорсун сэрииһит быһыытынан эдэр сааһын аһарбыта. Кини бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах, дорҕоонноох кэрэ чуор